ꯄꯥꯝꯖꯅ ꯈꯟꯖꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗ ꯏꯉꯥꯒꯤ ꯅꯣꯡꯂꯩꯅ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯁꯥꯠꯆꯔꯝꯕꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯊꯝꯖꯔꯝꯃꯤ ꯅꯪꯅ ꯊꯝꯂꯝꯂꯦ ꯕꯤꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯩꯔꯤꯂꯛꯇ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯆꯥꯛꯂꯛꯂꯦ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯉꯁꯤ Kalanu magi wakal kaluri kanab leroy Mibutina wahaliva Mibutina otpiriva Taungambi mabu ningsing laga kari kana fangni Nang hotna vada kalu matik chana vada hotno Matik puchara vadi mangondagi hen mikyana Nang itungda leplakani nang itungda lakni kaunu Landam sa chawvane mangondagi hen bin Nang bunusiva magidamak nang nalepiyo Chudlaba imisina Kanasu uratre nang natana Kainarasu yare Khaliba nangi thamo Karigino nangbu Kawa ngamdriba aina Kau ngamdraba waridu kau ngamnaba honaro nangna Nang wahaliba mabu nang nakarigi nung siriba Mananok na laikraga Nang nakarigi kapliva Nang nakapnaga lenjava Manauraga penjava Pamjana khanjaba leirangni Khanghoda ingagi nongleina Thamoida satcharambi leirang Nangbu nungsina chena thamjarami Nangna thamlamle bidai mayrilakta May haurakle chaglakle thamoida ngasi